Xɔlɔ̃nye Philip, medo gbe. Oscar, nu ka dim nèle? Mekpɔ le afi sia ye mezɔ ɖe dziwò be mado gbe nu abe ale míewɔnɛ alo? Oscar, megale wò biam ke, nu ka dim nèle? Menyae be nèkpɔ dziku ɖom. Vɔa tsɔe kem. Ewò Oscar nèdo dzi le nya tsɔm ɖe nunye be mele dɔdɔm kple ye srɔ̃. Philip, na esia wòanye tsã ƒe nya. Mebe tsɔe kem elabe nyemeƒo nu nɔ nyuie o. Mekpɔ mɔ aɖeke anɔ nya ma gblɔm tso nunye o. Vɔa ɖe alakpae medzo daa? Ekema ɖe fia alo? Oo, ekema ɖe nèva afi sia be yeava wum? Megblɔ be emɔ nenye tsã ƒe nya, na míatrɔ nɔ abe tsã ene. Alo medzo wɔea, alakpae medaa? Nènya nu ya? Wò tagbɔ ƒaƒã ale gbegbe, nèɖo ɖe aɖabatɔwo ƒe kɔdzi. Tagbɔ ku nu abe nègblɔ nya ma nam. Nyemenya nu yi tutu ƒe ɣeyiɣie megu be meva nu ƒo ge kple ayɔku nu abe wò ene o. Meto nɔ be mehiã wòa? Nu maɖi nu. Mele nyui o. Yeyi nue nenye. Bu le afi sia. Ɔhɔ, bu le afi sia. Bu le afi sia. Ahasitɔ. Nɔnye. Bi. Sandra. Nu ka ge nèva kple kakla? Metsri wò nya gbɔ eye medzi la wò. Nene be nɔ te, nɔ te. Sandra! Yesu! Sandra! Sandra! Yesu! Nu kae? Nu ka tae manɔ te wòadze drɔ̃e kuku siawo? Pascal, megbɔ tso drɔ̃e vɔ̃ɖi aɖe si me. Yi mee nàbiɔ nu yi ne dzɔa nèle nye wobe adzetɔa? Ne menya dzetɔa, nu kae nènye? Mate ŋu alɔ̃ dome gblẽm na zã sia zã o. Wò drɔ̃e siawo va ti kɔ nam. Dzudzɔe! Nu yi wɔm nèle kple ma menyo o. Zi ɖoɖoe. Mebe zi ɖoɖoe. Ɖe mɔ nam madɔ alɔ̃ vie. Aa! Me kae nènye? Drɔ̃e kugbo dziwòa? Ɔ! Amame, Sandra, midzra ɖo hena tsɔtsi. Menɔ nye ƒe gbee ma. Nyemedi be ayi ɖe tsɔtsi o. Nye ŋutɔ hã. Azɔ nu ka wɔ ge míele? Wò ya mègavɔ̃ o loo. Mí mele tsɔtsi yi ge o nèsia? Tsɔ wò asiwo nam. Srɔ̃nye. Ɛhɛn. Míaƒe pata vɔ. Ye tsɔ yi me yi ɖe supermarchea, meŋlɔ be be maƒli. Ekema wɔe ɖo ɖe ne míakpɔ ɖe le eme. Míetsi megbe na tsɔtsia vɔ. Meɖo ŋku na ɖe dzi. Yi míenɔ ɖevi mea, nenye be pata vɔa, ye ga meli míaƒle bubuwo oa, míedzena pat goa ɖe ve, ye míetsɔna brɔs hana pata le eme. O halo srɔ̃nye, mehiã be nàwɔe mɔ. Ɖeko wodze nɔ be wòe ana fiẽ ne pata wòado va gota. Mehiã be nàdzee o ɖe. Ŋusẽ mele ŋunye o. Na madzee ɖe ve. Gblɔgblɔ ge nèle be susu baɖa wònye meɖe na yea? Nu kae gblẽ le ɣeyiɣi wɔ ge mele ya nu? Menɔ te be nawɔe abe ale yi megblɔe ene alo? Mekpɔ mɔ ada ɖe dzinye o ɖe. Hɔ̃vi ƒe ɣli ke ma dom nèle. Enye Pascal le ɣli dom hɔ̃vitɔ le nye ŋutɔ nye aƒe me. Aleke nàte ŋui? Xɔ dzinye se, Anita. Eva dzɔ be mado le aƒea me. Meɖo la do hafi Pascal wòawum. Ah. Kpɔ ale yi wowɔm ɖa. Nyemate ŋu anɔe kple ŋutsu aɖe yi trɔ zu adzoglãtsu ɖe ŋunye o. Nyemagate ŋu ado alɔ zã me o. Aa, ɖe wonya wò le aba dzi hã? Zi geɖe va yi vɔ. Ye ŋkeke siawo mea, drɔ̃ vɔ̃ɖi aɖewo koe mekpa ŋkɔ. Mele vɔvɔ̃m ɖe nye kple vinye ƒe agbe ta. Nèbe drɔ̃e vɔ̃ɖia? Eɖo vɔvɔ̃. Ɖe ɖewoe nye be srɔ̃nye awum alo vinye awum. Yesu! Aa! Mele vɔvɔ̃m. Nu sia ɖe fue. Lilian, nèɖo la kpe nye pastor. Anita me pastor be nya wònye o. Ne nye medzo le aƒe ma me oa, nègbɔnɔ nye ŋutilã kukua kɔ ge loo. Ne medzo le aƒea me do ŋgɔ, emegbea míenya susu yi míaɖe. Lilian, meɖe kuku. Menye susu nyuietɔe nye ma ɖem nèle o. O hã lo, menyae be nèle vɔvɔ̃m ɖe wò kple viwò ƒe agbea ta. Nyae be ne nu yi le wò ƒomea dome gblẽm ma le wò aƒea me, eye mate ŋu si dzo le egbɔ. Kpɔ xlɔ̃nye, na maɖɔli nu yi medoa ne nye yi kpe nye pastor. Megbɔnɔ fifi la yi. Eɖe fu nam. Enuwo le gbegblẽm ɖe edzi ŋkeke sia ŋkeke le nye srɔ̃ɖeƒea. Srɔ̃nye megale nye kpɔm abe srɔ̃ ene o, vɔ gake abe lã vɔ̃ɖi aɖe yi gbɔnɔ evuvu ge ene. Vinye ƒe agbenɔnɔa megasɔ kple ale yi wole tsã o. Ye srɔ̃nye va zu ahanumunɔ ha ɖeka ko. Ɖeko wole abe ahanumunɔwo ƒe kplu gbãtɔa srɔ̃nye nye ame yi ne xɔ ene. Drɔ̃e vɔ̃ɖi aɖewo koe nye nu yi kum meva le. Ime, ime wodze na srɔ̃ be wobiabia na nu yi tutu ne le dzɔdzɔm ma. Anɔ ɣli dom ɖe tanye. Pastor, metsaka. Nyemenya nu yi tutu le dzɔdzɔm le nye aƒea me o. Ɖeko va le abe mele sisim na aƒea me ene. Xɔ̃nye va ɖe susu nam be míava afi sia. Enyo, enyo. Mese wò nya. Nèwɔe nyuie ŋutɔ be nèva afi sia. Nèkpɔa, anɔ sisim dzo le kuxiwo gbɔa, meye nye ɖoŋtsi nyuietɔ. Pastor, ale nu le yima mele vɔvɔ̃m. Mele vɔvɔ̃m ɖe nye agbe Ele ta. teƒe be nàvɔ̃. Elabe kadodo nyui aɖeke megale wò kple Mawu dome o. Ɖe mɔ na mabia wò. Ɖe nète ŋu dona gbe ɖa? Meyina ɖe tsɔtsi. Menye biabia ƒe ɖoŋtsie me o. Me, me, me. Pastor nyemedona gbe ɖa o. Ye nèle avi fam be nuwo katã gblẽ dzagudu le ƒe aƒe mea? Ɖe mɔ magblɔ na wò nɔvinye. Nu yiwo katã dzɔa, wò ŋutɔ gbɔwò wòtso. Nèkpɔa, nenye be nèŋlɔ be Mawua, mɔɖeɖe suna Satana si eye wòage ɖe wò aƒe me. Biblia gblɔ le Romatɔwo ta wuieve kpukpui wuievea be, Míeɖo la ʋlina le gbedodoɖa me. Biblia gagblɔ le Tesalonikatɔwo ƒe agbalẽ gbãtɔ ta atɔ̃ kpukpui amadrea be, Míanɔ gbedodoɖa dzi madzudzɔmadzudzɔ. Míeɖo la nɔ gbe dom ɖa eye mímadzudzɔe o va de asi na gayime tɔtrɔ nava. Amen. Kolosetɔwo ƒe agbalẽ ta ene kpukpui evea hã na mínya be míeɖo la nɔ ʋliʋlim le gbedodoɖa me elabena Naneke meli, naneke tɔ meli míate ŋu kpɔ le agbe sia me gbedodoɖatɔ manɔe me o. Pastor, atsi kɔ nam. Do gbe ɖa ɖe nye kple nye ƒomea ta. Menye Mawu ƒe amewo ko dzi míanɔ ɣesiaɣi hena gbedodoɖa o. Gake miawo ŋutɔ hã mieɖo la nya ale yewodona gbe ɖa. Aʋawɔnua le miaƒe asiwo me. Biblia. Mawu ƒe nya. Le Mateo ƒe agbalẽ ta amadre kpukpui amadrea mea, Yesu gblɔ be, Mibia, eye woana mi. Egblɔ be midi, eye miakpɔe. Ebe miƒo ʋɔa, ekema woaʋui na mi. Haleluya! Mawu ƒe nyawoe nye esiawo. Mawu menye amegbetɔ ne wòatrɔ eƒe nyawo o. Aƒenɔ, Nèɖo la ʋli le gbedodoɖa me ne Mawu axɔ na wò. Aleke? Mele gbedoɖa kpukpuiwo tsɔ ge ana wò. Ye nanɔ wo xlẽm. Anɔ ŋugble dem tso woa nu ŋkeke kple zã. Ye nanɔ gbe dom ɖa kple srɔ̃wò. Ƒome yi nedona gbe ɖa ɖe dua, mekakana gbeɖe o. Mawu awɔe ne sia. Mina míado gbe ɖa. Milé mia nɔewo ƒe asiwo. Papa le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen. Srɔ̃nye, míeɖo la do gbe ɖa. Nyemekpɔ sɔgbe na gbedoɖa o. Aleke nàte be yemesɔ gbe na gbedoɖa o? Enuwo mele yiyim nyuie na mí o. Ne nuwo mele yiyim nyuie le wò agbe me oa, afi ka woka nam o? Míawo katã ƒe nya gblɔm mele. Ao, nyea mele nyuie. Ewòe na ɖe le ŋƒo dom na. Ta do gbe ɖa ɖe wò kle dzɔdzɔa ta. Nèle nu ƒom abe gbɔgbɔ vɔ̃ ene loo. Me, me, mele gbɔgblɔm be míado gbe ɖa. Míado gbe ɖa na Mawu ale be wòahe ŋutifafa va aƒeme na mí. Ye wòe nèle nu ƒom yakatɔa? Na mabia wò. Gaka mee nètrɔ va zu gbedoɖa mɛmba? Meyi ɖe pastɔ ɖe gbɔ. Ye megblɔ nu yiwo katã le edzi yim le aƒea me nɛ. Ye, ye wòtsɔ Psalmo ɖewo kple Biblia kpukpui aɖewo nam be míatsɔ do gbe ɖa ne nu aɖe ɖo na mí alo. Oo. Ke meganye Filipo. Azɔa nèle dɔdɔm kple pastɔ hã mee ma? Ɖo to ɖokuiwò le. Ɖe nàte ŋu ɖo to ɖokuiwòa? Ɖe nèle nya ʋeʋẽ yiwo le dodom le wo nu mea gɔme sema? Nyemetsɔ wò nya mewɔ dɔ. Nàte ŋu gblɔ lãnya yiwo medze wòatso mía nu. Nɔa ye le afi ma nenɔ wò ƒomea kpɔm wòanɔ gbagbãm. Oo, afi ka woka nam o? Mesrɔ̃ bokoe nye ema ɖea? Taflatse, ɖe mɔ nam mado alɔ̃. Ɖe nèse nu yiwo le dzɔdzɔm le xlɔ̃a dzia? Ẽ, mese lo. Anita, mexɔe se be nane le fu ɖem na nyɔnu ma kple srɔ̃a, vevietɔ srɔ̃a. Nu tovo sɔm ko wɔm wòva le ŋkeke siawo me eye wòdze aglã ale gbegbe. Ye ma, medoe dzesi. Ɖe nènyae be ele nya tsɔm ɖe nunye be mele dɔdɔm kple srɔ̃a? Nu ka? Ye nya vlo sɔŋ ko gblɔm wole tso nunye ŋkeke siawo me. Hmm, eɖe fu nam. Nyitsɔ ŋutɔ hã ɖe wòlɔ kɔ kpem be yeaƒom le eƒe aƒea me. Alakpae nye ma. Pascal do vlo wa. Esusɔ vie ko wòagba ta nam ne menye eƒe drɛva kple agbonudzɔlawo va lée o. Oscar le nu dzem. Ehiã kpekpeɖeŋu. Nènya, srɔ̃a ƒo nu na tsɔ ku ɖe eƒe agbenɔnɔa ta. Ɛ̃, ale ye wòva trɔ ha ɖeka le aƒea mea? Mekplɔe ɖe nye pastɔ gbɔ ye wòtsɔ psalmoa ɖo nɛ be wòatsɔ nɔ gbedoɖa wɔm. Nènya, Philip, mexɔe se. Menye ye, ye, ye mexɔe se be nuwo le tɔtrɔ ge. Mehiã be nàgblẽ wo ɖi o. Ye koe ma, ye koe ma. Nèkpɔa, ale yi nuwo le edzi yima, menye kui ɖeka o. Oscar yi menya, mate ŋu do dzi anɔ nya mɔtɔ gbe gblɔm tso nunye yi wònya be meɖe srɔ̃ vɔ. Hmm, mewɔ naneke o. Akpe nɔ be nèkpe ɖe srɔ̃a ŋu. Oh, mehiã be nàdo akpe o. Nènya, Philip, nu yi nyea mekpɔe nye bena míado gbe ɖa ɖo woa ta. Ye mexɔe se be woado le nu sia me. Meka ɖe edzi ale gbegbe. Ye me kɔ. Mègaŋlɔ be o, nàdo gbe na srɔ̃wò le aƒe me nam. Dze agbagba nàva dii kpɔ. Ele ŋku ɖem dziwò. Enyo, mekpɔ le dzodzom. Ah, mele te nɔm kpɔ nye agbe de. Oh, enyo. Srɔ̃nye, srɔ̃nye. Ɖe adze ƒe alɔ ma le nunye. Ah. Drɔ̃ baɖa ye nèkua? Èwɔ adzetɔ. Ʋu le xɔ sia me. Ah. Ƒo nu nam srɔ̃wòe menye. Wò amewula, nèdi be yeawum. Madze dzi na wò. Do le nye xɔ me. Do le xɔa me megblɔ. Dogo! Lilian, Lilian, edze be nàlé ɖokuiwò. Ɛ? Etsi kɔ nam. Nu ɖe sia ɖe tsi kɔ nam. Medzi la ku. Nu ka? Aleke nàte gblɔ nya ma o? Fi ka woxɔ se ɖe? Nya yi Pascal gblɔ na wò ta ye nèdi be yeaku ɖoa? Pascal meɖo tɔ tete gbe ɖe ke eƒe nu ma tsɔ ɖum kpɔ va yi o. Ke azɔa, zã ɖeke meva yi kpɔ yi meɖum be adzetɔ o. Nyemegakpɔ mɔ amlɔ aba ɖeka dzi kpli o. Taflatse, edze be nàlé ɖokuiwò. Nèsea? Nu yiwo le dzɔdzɔm ma Satana ƒe dɔwɔna ye wònye. Eye kple gbedoɖa nàte gblẽ eƒe dɔwɔnawo eye nàtrɔ xɔ srɔ̃wòa. Ɛhɛ̃, gbedoɖa yiwo pastɔ tsɔ na wòa ɖe? Gbedoɖa? Aleke? Ɖeke mate ŋu doe ɖa kple heliheli le akɔdzi? Lilian. Aleke mate ŋu do gbe ɖa yi ŋutifafa mele aƒea me o? O, Lilian, eɖe fu nam be medo gbe aɖe o ɖe. Kpɔ, e, edze nam be nàdo gbe ɖa mègakpɔ srɔ̃ sinu o ɖe. Ao, gbedoɖa ɖeka koe nye nu yi la te xɔ na wò kple wò ƒomea. Edze be nàdze gbedoɖa gɔme. Mado gbe ɖa kple wò nya sia abe ale yi mewɔnɛa. A, kpɔ, mi maɖe mɔ Satana wòaɖu mía dzi o loo. Na madzi naɖe va nɔ naɖu. Ame si bɔbɔ nɔ Dziƒoʋĩtɔ la ƒe bebeƒea, eye wòle Ŋusẽkatãtɔ la ƒe vɔvɔli te la, ye gblɔnɛ na Yehowa be, Nye sitsoƒe kple nye mɔ́ sesẽe nènye, nye Mawu si nu meɖoa ŋu ɖo, elabena aɖe wò tso xevimɔtrɔ la ƒe adoboliwo me, tso dɔvɔ̃ si gblẽa nu me, atsɔ eƒe fu atsyɔ dziwò, eye eƒe aʋala tee nàbe ɖo. Akpoxɔnu gã kple dabitɔe nye eƒe nyateƒe la. Mavɔ̃ zã me ŋɔdzi kple aŋutrɔ si le ʋã num le ŋkeke me, dɔvɔ̃ si le zɔzɔm le blukɔ me kple dɔxɔleamenu si le nu gblẽm le ŋdɔ la o. Akpewo nenɔ anyi dzem ɖe axawò, ye akpe wowo ɖe wò nuɖusi me, ke wò la mate ɖe nuwò o. Vavã nàkpɔe kple wò ŋkuwo eye nàkpɔ ale si woaɖo eteƒe na ame vɔ̃ɖiwoe. Elabena Yehowae nye wò sitsoƒe, eye Dziƒoʋĩtɔ lae nètsɔ wò nɔƒee. Dzɔgbevɔ̃e maƒo go wò o, eye hiãkame mate ɖe wò agbadɔ ŋu o. Elabena edo eƒe dɔlawo ɖe nuwò, ne woakpɔ tawò le wò mɔwo katã dzi. Send thy your power, I praise you, O Lord. Send thy your Holy Ghost, I praise Amen. Le Yesu ƒe ŋkɔ me, le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me, o Mawu nya la gblɔ bena be yemaɖe mɔ ye viwo ƒe aƒe nagbã o. Amli ma Mawu, meyɔ gaƒoƒo sia me be nàdɔ wò dzo la trɔ do nye ƒomea katã. Meka gbɔgbɔ yi wonye le gbegblẽ hem va eye wole dzidzim be yewoagbã nye aƒea o. Wone ƒo te agbã. Edzoa ne fia vivi lae. Edzoa ne fia wo. Edzoa ne fia wo. Edzoa ne fia wo. Edzoa ne fia wo. Nye Mawu nye kple nye fia le gaƒo sia me meyɔ ye metsi tsitre le nye xɔa ƒe titina tso nɔvinye Lilian kple srɔ̃a Pascal ƒe kuxiwo de asi nɔ. Metsɔ woƒe srɔ̃ɖeƒea de asi me nɔ, O Mawu, elabe nègblɔ le wò nya la me bena, nenye be yemele eme oa, dzodzroe xɔtulawo le woa tum. Aʋawɔ kalẽtɔ, megblẽ woƒe srɔ̃ɖeƒea ɖe asi me na wò. Eye wo katã nye ŋku vɔ̃e, eye wo katã nye asi baɖa, yi wole dzidzim le agbaƒome ma, eye wo katã tso atsiaƒu me, tso vivi me kple tɔ gɔmea. Mawu Dziƒofia ƒe Gbɔgbɔ Kɔkɔe ƒe ŋusẽa, menɔ te le ƒome ma ƒe titina, ye mele gbe ɖem na be wotrɔ afi yi wotsɔa. Le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me, le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me, gbɔgbɔ aɖeke matsɔ xɔlɔ̃nye ƒe srɔ̃vea atsɔ wò kpɔɖeŋu o. Eya ta meyɔ vi lae be ɖe wò ŋusẽ ɖe go, mègana viwòwo atsi asi o. Ɖe mata Aƒetɔ ɖea ma gbɔgbɔ yiwo katã le dzidzi la gbe eƒe srɔ̃ɖeƒea le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Meŋɔ ŋku vɔ̃ ɖe sia ɖe ye mefia wo kple wò dzo bibi la. Aƒetɔ mexɔe se be le wò ŋkɔ mea, ƒome ma magbã o. Ɖɔɖɔɖo neva ƒome ma me. me ale be woaɖi ɖase le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Aʋawo kalẽtɔ, wò ŋkɔe nye menye. Tsi te le wò fiazia dzi ye nàɖɔ ƒome ma ɖo fi lae. Ɖe mada aƒetɔ tsɔ wò ʋu la tsɔ mía dzi. Ɖe mada aƒetɔ tsɔ wò ʋu la tsɔ mía dzi. Mi mele aʋa sia dzi ɖu ge o. Nye ƒomea do le miaƒe mɔtetre vɔ̃ɖiwo me. Meyɔ dzoa na mi. Meyɔ dzoa na mi. Meyɔ dzoa na mi. Mexɔ srɔ̃nye le mia si me. Mexɔ vinye le mia si me. Ye metsɔ nye aƒe nye ɖe Yesu ƒe ʋu la me. Holy Ghost fire! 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 Menɔa te nɔm kpɔ o. Nu kae gadzɔ? Ɖe míate ŋu do gbe ɖa zã sia mea? Srɔ̃nye, ɖe míate ŋu do gbe ɖa abe ƒome ɖeka enea? Ale be Mawu ƒe ŋusẽ wòanɔ mía dzia? Ehẽ, Lilian. Na mabia wò loo, ɖe srɔ̃wòa te do gbe ɖa kpli wòa? Mewɔe loo. Aa, eɣli ko wòdo ɖe tanye. Zi mamlɛtɔ yi megblɔe nɛa, ye wòɖu tse dom. Enyo. Nye velia, nye nɔnɔmea megagbɔdzɔ o. Megaxa nu ɖe nye nɔnɔmea ta o. Ŋutasẽnu wònye. Ŋutasẽnu wònye be ŋutsu aɖe wòatsri nye nya gbɔ tsɔ ku ɖe susu aɖe yi nyemenya oa ta. Aa! Nènya Oscar mekpɔ mɔ ado ŋukpe o nenema tɔgbi o ɖe, elabe mewɔ naneke yi dze na nu mɔ o. Kpɔ! Lilian, esia ɖee fia vavã be Satana va xɔ anyinɔ le wò aƒe sia me. Vɔ gake to Mawu yi subɔ nèle aƒe ŋusẽ mea, dziɖula koe nànye. Amen. Aa, nàɖu ahwa sia dzi koe. Míele edzi ɖu ge. Amen. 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 Ee, ɖe nèwu wò gbedodoɖa nua? Pastor na menya be ŋkeke ame adre ƒe gbedoɖa koe mawɔ. Ta mawɔ nu kɔsiɖa sia me. Kpɔ! Edze be nàlé gbedoɖa me ɖe asi sesĩe. Mègaɖe mɔ be naneke wòava nye mɔxenu na wò o. Naneke mesesẽ wɔwɔ na míaƒe Mawu o. Nu yi dze be míawɔ koe nye be míali ke le gbedodoɖa me. Nu siwo katã nu ava yi to Mawu ƒe kpeɖeŋu mea, nèle dzidzɔe kpɔ ge eye nàdo le nɔnɔme sia me. Papa le Yesu ƒe ŋkɔ me, wò nya gblɔ le Hebri ne kpukpui evea me be yeƒe nya nye nyateƒe matrɔmatrɔ ye wòle abe yi ɖaɖa nu vɛ ene. Mawu nusiwo katã tɔ, fifi lae mele wò nyati siawo dom abe kutsetse ene le aƒe sia me. Meka gbɔgbɔ ŋkumewoe mienye le didi la gblẽ nye ƒomea dome o. Kaba mido go fifi lae! Mebe mido go! Mebe mido go! Mebe mi. Minɔ te! Aa, nu ka? Nèle ɣli dom ɖe tanye. Nu ka? Mebe nèle ɣli dom ɖe tanye. Aleke nàte ŋui? Tanye! Aleke nàte? Aa! Tanye! Nu ka? Nu ka? Nu kae nèwɔ nɛ? Nèƒo tome nɛa? Srɔ̃nye. Ɖe ɖe nàkpɔ nu yi wowɔ le afi sia? Esia nenye gbãtɔ kple mamlɛa na wò. Meklã o. Esia gɔme ɖe? Ha! O nye Mawu, nu ka wònye mewɔ? Srɔ̃nye, srɔ̃nye. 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 Avi fam nèlea? Nèle avi famee, o nye Mawu. Ƒo nu nam, nu ka wònye dzɔ? A, meɖe kuku, medo taflat. Tati, tati le mía. Medoe dzesi be nyemewɔe nyi o, gake tsɔe kem. Pascal, ne mame, ne mame, tsɔ asiwò ɖe nunye, elabena me, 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 me to na míaƒe ɖetugbuia. Mawu le to he ge na wò hã. Nyateƒea, nyemeɖo ŋkui be mewɔ nu ma tɔgbi kpli wò lo. Meɖe kuku na wò. Medo taflatse na wò etsɔe kem. Medi be nàdzo, dzo, dzo le afi sia ɖatsi le ŋunye. Taflatse dom mele na wò srɔ̃nye. Nyeme, nyeme, nyemenya gbɔgbɔ yi ne, ne, ne ɖi va dzinye o. Nye tse tutu ke nègblɔ yi me melo nenɔ, nenɔ ahasi wɔm ma. Menye gbɔgbɔ yi ne ɖi va dziwò. Esia nenye be nèwɔ vɔ kɔa nàtsɔ agba da Satana dzi. Srɔ̃nye, medo taflatse. Ɖe dzi le ŋunye. Na maɖɔ nu sia ɖo la. Pascal! Pascal! Nu ka wònye nèle sesĩa? Azɔ menye be nèvɔ̃ɖi. Wòe nye ame nenɔ matre wɔm ɣesiaɣi vɔ gake nɔ nye ŋkɔ yɔm. Nèle nu siwo katã wɔm ale be maku naɖe srɔ̃ bubu alo? Nyemese nya yi gblɔm nèlea gɔme o. Ɖetugbui ƒe ve te nèle nya siwo me ƒe nya gblɔm mele, eye gbɔ dom nèle le srɔ̃ɖebadzia. Nɔ te minti ɖeka. Nèbe yekpɔ vente ma le xɔ sia mea? Xɔ sia me le míaƒe drɔ̃a me. Ta nɔ te ŋkume ma ɖeɖe. Pascal, nèvɔ̃ɖi. Vɔ nèle didim la tsɔ made ame vɔ̃ɖitɔ le amewo ƒe ŋkume. Nyememɔ nu dze nya ma yi gblɔm nèlea nu o. Nyemeɖo ame aɖeke to vo na wò ɖe. Azɔ ame ka tɔe nye vente sia? Ne menye tɔwò oa, ɖomahiã dɔtsɔvia tɔ wòanye. Ɔ, taflatse, taflatse! Vente le nya siwo mea, elolo ale gbegbe bena wòanye amame tɔ. Ɖo hã nyemenya nu yi tae amame ƒe gode meva nɔ míaƒe xɔdɔme o. Xɔ dzinye se, nye hã nyemenya ale yi vente ma wɔ ge ɖe xɔ sia me o. Esia nye zi evelia nèle agbenɔnɔ sia zãm kplim. Eye nèle afi ma, Pascal nèle afi ma, le nye ŋkume kpɔm, gale akpa dam nam. Nɔnye le nya sia se ge. Ʋua ɖe srɔ̃nye. Medo nugbe nɔ be nyemegale nu ma wɔ ge o. Azɔ nu ka tae ma. Petit chat, petit l'oiseau fait son. E amegã, amegã ŋdi na wò, e ŋdɔ na wò. Tsɔ to vo na srɔ̃nyawo ɖeke nye ame yina nye xɔdɔ me. Azɔ na mabia wò. Ame ke tsɔ vɛntɛvi ma yi da ɖe nye xɔa me. SOS. Vɛntɛ, vɛntɛ ka ŋkume Ɖo wònye. nya nu nam. Amegã, nu ka wɔ ge mele kple nyɔnuwo ƒe vɛntɛ yi mea kɔɖoe le atame nam? Ɖe wole pɔsi. Alo ɖe le vive fefe me lea? Mate gblɔ na be menya naneke tso vɛntɛ ma nu o ɖe. Hey, megã. Madam le asiwò ɖo mahiã ye tɔ wòanye. Me ye tɔ wònye o. Amametɔ ye wòanye amegã. Me ye hã ye tɔ wònye o. Hey, c'est grave. Jean ɖo tom nyuie. Ne meva doe dzesi be nènya nane ku ɖe vɛntɛ ma nua, nàtsɔe ko be zu ame kuku. Hey. Esprit mo mauvais ka wònye va aƒe sia me tsɔ nyɔnu ƒe vɛntɛ da ɖe amegã ƒe xɔa me exceptionnellement ye papa ti gɔme. Eh? Comment est-ce? Aboki, nu ke gadzɔ? Nu ka ta kuxi ko wòanɔ ɖo na kple amegã ɣesiaɣi? Salifu nènya nu yia? Kotokolio ƒe dedzie nènye. Questionneur, va yi ɖe xɔa me na ebia. Ebezo ne da du nu na wò. Ne megale en discussion kple amegã nègaoze de nu emea? Matsɔ fiɔm be nyee nye patron le xɔto sia nu ye menye chauffeur na ʋu sia wòa nenye gadze na gbɔa. Innocent ye nènye, stupid. Ne meke le amegã teƒea meɖe wò do go vɔ, yakame. Kotokolio ƒe dedzi, gadze va. Srɔ̃nye, fi ka yim nèle? Mele dzodzom le srɔ̃ɖeƒe sia. Mele dzodzom ale be nànɔ anyi Satana wòazã wò ale yi wòdzia. Navo! Vo! Eyi na wò matre ale yi nèdzia. Nenye be nèdzia, na yedzia gɔme ayi, nàlé nyɔnuwo kɔe dzi, nàkɔ va aƒe sia me. Mekam o! Ao ɖe, mègaƒo nenema o. Megblɔ na wò be nyemenya ɖeke o. Megblɔ na wò be nyemenya afi yi vɛ̃tɛ ma tso va le nye nuzazã me o. Mate ase gɔme nam a? Nɔ ɣeyiɣi kum le afi ma be le kuku ɖem na nèsia? Ẽ? Meɖo kuhe geɖewo le nye dɔ me kple nye aƒetɔ. Esiawo katã le abe meɖe wò, Pascal. Mekpa. Lilian mele klo dzi na o. Meɖe kuku, nyemenya naneke tso nu ma ŋu o. Lilian mègawɔ nu sia kplim o. Nɔ alakpa dam na ɖokuiwò nèsia? Azɔe mese nua gɔme. Azɔe mese nua gɔme. Azɔ mekpɔ nu yi tae melɔ̃ abe yeado gbe ɖa kplim o. Elabe nènyae be mele gbe dom ɖa ɖe yeƒe nu vɔ̃ɖiawo dzi. Kuhe meli o. Nɔnye, nu ka wɔm nèle? Ee, nuwo ƒo te mele. Ao, to nyawo nɛ. Gblɔ nɛ be yele eƒe nuwo tsam be yeadzo le mía gbɔ. Vinye, nɔ wò be yele dzodzo ge le gbɔwò. Nɔnye, nyateƒe wònyea? Correct. Madam, menɔ te nɔm kpɔ. Nuɖuɖua le xɔa me. Etɔa ye le ƒe tome. Nuɖuɖu ka? Ame kae gblɔ nɔ be mele wò numaɖotamɔ ɖam nenɔ abe nuɖuɖu ene ya dim le afi sia? Kpɔ megblɔe nɔ zi geɖe be nye akɔri mesi nye kple nɔwò be nàva afi sia. Temporaire ye wònye. Ta se be akɔri míesi nyea ewu enu. Yi paki wò nuwo katã eye nàde gaze. Ƒo gã nu ka ta? Enye biam nèlea? Nu ka ta? Ẽ? Magblɔ nu yi ta ya na wòa? Mele nya ma nu ɖo ge na wò. Azɔa, nu yi ta ye nye be nye ŋutɔ mekpɔ ɖetugbui bu na patron kple madam. Ame yi maganɔ dzeve kple kalĩve ɖam na wo abe nuɖuɖu o. Par conséquence, edze be nàdze wò agbã lɔlɔ le fifi me. Ƒo te wò nuawo elabena wò manda kpa vɔ. Fɔgã, amegã kple madam megblɔ be madzo o. Kpɔ, kpɔ, ne megbã tome nɔ kple nye asi siawoa, nàkpɔ letriviwo. Kpɔ, kpɔ, kpɔ adzetɔ ƒe ŋku yi wowɔ ɖa. Woawoe nye ame yiwo va kplɔ le kɔƒea mea? Nu ka tae woawoe aɖe gbe nɔ hafi na, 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 na be yeadzo? Alo menye va kplɔ oa? Kaba yi ɖe xɔa me na eƒo te wò numɔ ne, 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 ne nàdze afi ɖe ato. Fogã, nyemelɔ̃ nu ma yi wɔ ge nèle o. Nyemele dzodzo ge o. Hee, kpɔ ɖa wòe, nɔ te ɖe afi ma. Aleke nàte oze? Aleke nàte ŋu ke nu be, be madzo? Yi kari wò nuawo nàdzo su, su, sur le champ. Hey! Nu ke le nye ɖum. Kpɔwe. Hoi, oh, hei, hei, we, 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 akpa wònye medzodzia? Rafa te le wɔ ge na ma. Eh? Ami si mele na mami kplɔ ya ɖe wònye o. Wowɔna dɔ ale gbegbe, aladzi aɖe gbɔ meƒle le. Ele tenɔ ge, ele tenɔ ge, nesia. Hei. Vɔ ɖe, mesẽ ɖetugbui ma wɔ nu ma kpli o ɖe. Meta nu nɔ be ɖetugbui ma ɖe, kpetu si wònye. Adzetɔ ye wònye, adzetɔ kpetu si. Ale yi nèle nye kpɔm ma, nenema ke wònɔ nye kpɔm eye wòfui nam. Meta nu nɔ, eh, adzetɔ wònye. Eh, Sali adzetɔ ye wònye. Ee, afi ka tutu kpɔ ɖetugbui ma tso va aƒe sia me ya? Eh? Gbɔnye wòtso. Kɔƒea me ye mekplɔe tso va. Enɔ ablem ɖe nu be nyemakplɔe o, enɔ gbɔnye le dugã me le afi ma. Nye hã nyemegbo o, mekplɔe gbɔ tsɔ na aƒenɔnye be wòanɔ egbɔ atsɔ dɔ nɛ. Nyemenya be kanga na wònye o. Babalo, na menɔ nu sia sim nɔ simɔ le simɔ le. Kɔa nanɔ ge ɖi yi ne sia. Vɔ na magblɔ na wò be ɖetugbui ma, nya nye mele vɔvɔm nɛ o lo. Mate ŋu ana ɖeke Nya ke nye ma. Eh? Na magblɔe nɔ. Nɔ evɔm lo. Meklã o, nɔ evɔm lo. Enye, nyemavɔ̃ na ɖetugbui ma gbeɖe o. Ala ŋutɔ hã nya. Enye marabu be vi mavɔ̃ na ɖetugbui ma. Se be nyemele vɔvɔ̃ ge nɛ o. Kuhe meli o. Eh? Mete le naneke ŋutɔ, mete le naneke ŋutɔ wɔ ge na mo. Nyemagblɔ melia. Ei, Nya, me ma ami sia mete ŋu le wɔm na mo lo, mete ŋu le wɔm o. Na mía prayer, gbedoɖa, eh, míado gbe ɖa. Ne le nu ƒom makpɔ adzagbagba na míawo nu avie. Eh? Ne mate adzudzɔ wɔm ƒo temitemi ma le afi sia o, nyemegale amia ŋutɔ hã si ge na o. Ne tsɔ nava ka nya ma si amia nɔ gblegble. O, meda akpe nɔ be nèva. Ale yi nèyɔm ma, mexɔe se be nu sia nu le yiyim loo. Aa, Anita, nu ka wɔm nèle le afi sia? Nye nye ame yi yɔe be wòava. Aa, fi ka yim nèle kple akpetea? Nèsusui be nenye be nèyɔ xɔ̃nye be wòava afi sia koa, ye axe mɔ nam be nyemadzo le aƒe sia me egbe oa? Nèda alakpa. Anita, taflatse na míaɖe kuku na xɔ̃wòa ne megadzo le gbɔnye o. Ẽ, melɔ̃e ale gbegbe. Lɔlɔ̃! Nèbe yelɔ̃m eye nègado dzi le ahasi wɔm ma? Meta nu nɔ be nyemewɔe o. Taflatse na mi, midze eme. Ame aɖe neɖe nu yi le dzɔdzɔma gɔme nam. Meyi kpɔ nyɔnu ƒe vɛ̃te le míaƒe xɔdɔ me eye mebia zi geɖe vɔ gake egbe be yemenya afii wòtso. Meta nu nɔ be nyemenya, nye, nyemenya afii ye vɛ̃tea tso va afi ma o. Ẽ, esusui be alakpa dam mele, gake mele eme o. Meɖe fu o. Nɔ alakpa dam na ɖokuiwò. Kuxi aɖeke meli o. Nye mele dzodzom le aƒe sia me. Taflatse nɔ. Ele gbɔgblɔm be yemenya ale yi vɛ̃tea wɔ va ɖo afi ma o. Alakpa ka koe nye me? Aya, zi, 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 zi. Nyemenya nu yi nèbe mazi o. Zi alɔ ɖe busia Mele dzi. mazim vɔ nègale lu dzi be mazi, mazi, mazi. Aleke tutu nèbe mazi ɖo? Zi, eh? zi, eh, wòya zi. Gba me meka ni ke menye o lo. Ame aɖe le agboa ƒom. Yi kpɔ ame yi wònye le agboa ƒom. Mega woga nyi ma, zai gɔ̃ hã nɔ agbo ƒom. Joey, esia yi koa woanɔ agbo ƒom. Nu ka tae nèva afi sia ɖo? Menye dɔ ma tae nèva aƒea me ɖoa? Jean, aleke Ah. nèfɔ ɖo? Amegã, medo le ku ƒe asi me. Nyemesem o. Mele nya gblɔm medze be nàse gɔme nam. Dɔtsɔvi yi. Nye ŋutɔ mekplɔ va na amegã kple madama. Nyemenyae be wò gbãdze ye wònye o. Ŋutɔ hã mate ŋu ɖi ɖase bena eɖo wò gbãdze ƒe sɛtifika. E, eda, e, afi yi míelea, nu yi anyo míawɔe nye be, ye nye be, nenye be nènya pastɔ aɖe, yi sẽ ŋu nyuie le profesi me, eye wòdona ɖe eye ate ŋu nya gbɔgbɔwo, mabe wò gbãdze kple kpetu siwoa, taflatse, nàyɔe nam. Elabena taflatse ɖetugbui ma le didim bena yeade molarize aƒe sia. Enyo, Aƒetɔ le xɔa mea? Ele xɔa me vɔa nyemenyae be eku vɔ. Enyo, megbɔna o. Taflatse, taflatse Lilian, nɔ anyi míalé ŋku ɖo nya sia ŋu. Meka ɖe edzi bena Pascal menya ɖeke le nya sia me o. Oo, ekema wò hã nèkplɔ eƒe alakpawo doa? Nu ka le dzɔdzɔm le afi sia? Oo, akpe nɔ be nèva Filipe. Srɔ̃nye le dzodzom le gbɔnye elabe esusui bena mele ye blem kple nyɔnu bubu. Taflatse kpe ɖe ŋunye míaƒo nu nɛ. Mègama me o, Filipe. Mègama me o. Mègado nu eme o, elabe nyemele gbesɔsɔe aɖo to o. Oo, oo ɖe Lilian. Mekpɔ ɖo afi ma o. Oscar xlɔ̃ veve aɖe ŋutɔ wònye nam. Togbɔ be ŋkeke siawo me eva wɔ nu tovo aɖewo hã. Taflatse, meɖe kuku na wò le Mawu ƒe ŋkɔ me. Taflatse, tsɔe ke. Tɔnye! Ɛ, ɛ, ɛ. Nɔnye! Hmm? Nu kae le dzɔdzɔm le afi sia? Awɔ abe meɖola ye nye mi. Nye ŋutɔ hã. Awusa, va ʋu agboma nam. Ye, aƒe yi me nèdzɔa womefia mi gbedodoa? Ɛ? Womefia gbe ɖe be ŋdi me hafi nàƒo nu na amea nàɖo la do gbe nɛa? Nya me yina nu ƒle ge va ƒu agboa nam alo? Menyae be yele ɣeyiɣi gum nama? Ebe mo ɖa, mele ɣeyiɣi gum nɔ. Ɛ? Kpɔ ɖe tom nyuie. Nu yiwo katã wɔm nèle le aƒe sia me mele kpɔm hafi bɔ nu. Vɔ gake na makui ɖe tome nɔ. Nye ɖe, wòadze wliwli mɔ yi zãm nèle made gbɔ ŋusẽ ɖe nya dzinye o, eme kɔ na. Si dze wa. Kpɔ ɖa, anyi me dze ma, mistake wònye. Ne le nuwo kɔ aga mía gbɔ, yi ɖe edzi. Nye me ɖo ŋusẽ wo, mía gbɔ. Hey! Ye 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 ye. Mele kuku, mele kuku megawu mo. Megbɔnɔ, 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 mevɔ gbɔna o. Ayi gbinye. Mele go hã na gbedzi ɖe mevɔ gbɔna. Kpɔnu ne ɔgblim ɖa, kpɔle ne glia krito nam ɖa. Hey, le te mevɔ gbɔna. Eva bui. Hey, mewi vɔ, mewi vɔ, va yi, mewi. Hey, hey, meda. Ale apro video, apro video ƒome, apro video dzidzime katã. Hey, hey. Ogba ŋdze gakume nye sia. Eh, nye ŋutɔ me be mele naneke wɔ ge na ame gake ɖu dzinye. Wayo, aglitɔ nye. Salifu, nu ka wònye? Patron, nye me be mekpa dɔ lo. Gake dɔ gblɔ mi afi ye medzɔ dabla dze. Xɔ̃nye ƒo nu nam. Patron, ne megblɔ nu yi dzɔ egbe ne la ɖe, wo ŋutɔ hã magate ŋu do dza nu aƒe sia me o. Azɔ nu kae dzɔ? Patron, magblɔea. Nu yi wodɔ dzavi mewɔ gblẽ megbea, ne megblɔ na wò Nya kae nèdi la gblɔ? Ƒo nu nam, medzi le ɖi ɖe me le xɔ me. Patron, wodɔ dzavi vɔ̃ɖi ma amame alo gbeme ma, nyemenya ale yɔnɛ oa, elabe nye mede ʋu agbo ne wodo go oa. Hei, hei, esi agbe dem, ye mexlã ɖokuinye ɖe anyigba sesĩe. Metsi tsitre gake egaxlã ɖe anyigba zi evelia ke. Afi yi melea, nye ali Ke mazu nya ma te nèlém ɖe afi sia. Aleke nàte ŋu ɣeyiɣi nam? Patron, nèbu be bagɛ wɔm melea, aziki aɖe va, nèbe meku game na ya. Enyo, mewɔ naneke o. Mewɔ dzinye zi o. Ao, aleke wɔ ɖetugbui sue ma naƒu wò anyi ye nèbe maxɔ edzi se na ye? Pedro, nyawo dom mele na wò. Nu yi ɖetugbui ma dugblui ma, nyemekpɔe dɔgblui kpɔ. Ɖetugbui ma ame vɔ̃ɖi wònye, mamio ada wònye. Nèɖo la nye do go le aƒea me la va dze dɔe. Salifu, zi ɖoɖoe. Ee, Pedro. Salifu. Pedro. Trɔ kpɔ wò megbe ɖa. Trɔ. Zɔn do. Pedro nye. Dzo yi Salifu. Pedro kɔ mewɔ naneke o. Mama mame. Ha! Jean Jean, aleke nèfɔ? Amame aleke wòfɔ? Nye mehiã wò gbedoname mawo ŋdi sia kura o. Afi yi melea, edzinye dzi le saturé. Medzi la bia wò lo, nu ka ta? Why? Ne mekɔ wò ɖetugbui abe mayi kpe ɖe nu aɖe, eh, vodada ye wònye mewɔa? Nu kae dzɔ ɖe vinye dzi nam? Nu kae dzɔ ɖe amamenya dzi? Taflatse ƒo nu nam. Ke ma menya nu yi ne dzɔ ɖe dzia? Ale yie nètsɔ wò gbãdze, aƒugɔmevi tsɔ na nye be matsɔ na aƒenɔnye abe dɔtsɔvia? Wò ŋutɔ wò me wò gbãdze le. Wò ŋutɔ wò me ye wò gbãdze le lo Jean. Yakame nu kple yakame ƒe nya kae ma gblɔm nèle be vinye nye wò gbãdze? Ɛ̃. Ɛ̃. Ne menye wò gbãdze o, ekema enye wò gbãdzea. Hafi nàtsɔe nam be matsɔ yi na aƒenɔnye abe dɔtsɔvi enea? Ẽ, menyae bena, ẽ, menyae bena ɖoɖo wònye Mawu wa, ẽ, nèkpɔ, nèkpɔ wò aƒe sia, wò gbãdze ƒe xɔwò sia, gbe ɖeka amu kɔ dziwò. Mama wò atsyogbe ƒe tome, mama wò atsyogbe yi nedzi nɔ wò aƒe tome, yi mele nya gblɔm na wòa? Kpɔ nenye be neɖe wò vinye wòe malé. Jean wòe menya yi mele nu ƒom na wò ya dzo na yi kplɔ vinye va nam. Jean, amame enye vinye akogo, nenye be neɖe dzo ɖe amame dzi. Nu yi mewɔ na wòa, mado dzidzɔe na wò. Atɔ. Tsae. Nɔ te. Nedzi la gblɔ nam be. Yemeɖu nepi kpɔ hafi yeƒe aɖuwo le. Míawɔ nu. Meɖe ƒo yi nèdi be yeawɔ tukaɖa. Ekema le ye meva dro gbãdzia dzoa, nenema ke matrɔ droe va na wò. Nyemekpɔ ŋu nye nya nu vɔ. Dzo ne ekplɔ vinye va nam hafi nanɔ wò français maɖo ta mɔ dom. Dzo ne ekplɔ vinye va nam. Ime Dzo ne ekplɔ vinye va nam. mele wò ŋkuwo dzi kpɔm ma, mele wò gbãdzia kpɔm direct. Kpɔ ɖe Gbãdzia le dro wò le aƒe sia nye me. Adzetɔ. Amewo su. Dro ne ekplɔ vinye va nam o. Amewo Dro su ne ekplɔ kpotu vinye si. va nam. Amewo su kpotu si. Mekpɔ Ɔtsoso nye nu tatu nu nɔ. Enɔ ƒoto me. Tasiotɔ. Mele nyi o, mi to me globo. Tɔwɔ su. Ete me nɔ. Ŋutsuwo ƒe dedzi ɖe koe nenye. Ɖo to ne mekplɔ mame va nam oa. Jean, Jean, míele. Awɔ mame vinye loo. Jean. Megadzudzɔ ganye ma. Wò nya me le agba ƒom gbogbogbo nenema aha nunu hafi gbɔa. Sali, amegã meva meva di ma. O megavɔ̃, mebia ta o. Aleke mazɔm nèle? Nu kae dzɔ? Dzã, ne megblɔ nu yi ne dzɔ ɖe dzinyea, nyemeka ɖe edzi be nàte axɔe se o. Eva gblɔe. Hei, meku keke kɔmple. Aƒenɔvi tsakle ma yi ne gbɔ va aƒea mea. Hei, nyemexɔe se kpɔ gbeɖe be ate wɔ nu magblẽm o. Ezã madziki ɖe dzinye. Nyawo tom nèlea? Nu yi nele nye vem le nya katã mea, nyemewɔ naneke nɛ o. Yi wòva gbɔnyea, ɖeko mefia be ŋdi mea bɔŋdzi wòdona. Yi wòkɔm yi dzi kɔa, anyigba ko wòxlãm ɖo zi ɖeka. Ŋuam. Yi wògagɔm zi evelia kɔa, anyigba. Ŋuam. Hei, ne megblɔe na wò, maxɔ se o. Hai! Megblɔe nɔ nyitsɔ, mexɔ dzinye se o. Kpɔ, meklã wò be ɖetugbui ma adzetɔe wònye. Adzetɔ professionnel. Eda yɔ ame yi gblɔe na nɔa fifi lae be wòava kɔ eƒe ɖetugbuia dzo. Elabe adzetɔ wònye. Eda yɔ ɖetugbui ma ɖo ŋusẽ tsɔ adzetɔwo ŋutɔ hã. Eyi nètrɔ vem le wo katã mea, yi me patrɔ gbɔ ko ame yɔe. Ye megblɔ na be ɖetugbui ma yi wogblɔ va kuxi sɔŋ ɖeɖe ko wònye. Patrɔ megbɔ̃ de eme nam o. Aleke wò hã nàte yi gblɔ nya ma na amegã ɖo? Ẽ? Gbe yi gbe megblɔ eye mekpɔ kple ŋkua na wòa ɖe, ɖe wòa nèxɔ dzinye sea? Ame ke ate ŋu xɔ dzi se bena ɖetugbui bayɛbayɛbayɛbayɛ ma yi mekplɔ va aƒe sia mea, nate ŋu wɔ nu ma tɔgbi. Si seulement amea kpɔe kple ŋku eye wòsee kple yeƒe zɔɖae. Azɔ amea be wòe nɛa, edze be woatsɔ eƒe ŋutilã yi ɖe morgue hafi eƒe ŋkume nakɔ. Nu dzɔ ɖe dzinye megblɔ na ne be yeagadzo zu ŋukpea. O hã lo, azɔ wò ŋutɔ nèkpɔe alo? Nèkpɔ ale yi woso kal na wò alo? De, désolé. Nèsea? Ɖetugbui ma, ne nyemegblɔe do le aƒe sia me oa, mava gblẽ asi lo. Nye be yi mele aƒe ya me o, Nenye be nyemedzo le aƒe sia me o. Edro yi ɖe dzi ɖaa, ye wòso ɖe anyi, egbim. Egadrɔ yi dzi, ye wòziɔ ɖe anyi, gbim. Mezo wò ya ɖe anyia? Mekɔm so ɖe anyi o. Ɖe wòdi be yeama mɛ? Nyitsɔ ma, ɖekoe me, medomi nɛ. Afi ma wowɔ nam alea, ye naɖewo kɔ ɖe dzinye. Yi wòtui gblẽ wòava yi anya me dzi Rafa ɖe va ti na wò ale be wòadze eme nɔ. Gake wò ali ma gbɔ lo, ne menye oa, nenye be nèkpɔ srɔ̃wòa, màte wɔ naneke nɛ o lo. Nyɔnua me nɛ le asinye. Wò ali me fã. Mekpɔ ale yi nèvɔ̃ ɖia, yi wòwɔe kpli woa, nya me dzi ami ɖe va ti na wò ale be wòadze eme. Gake wòa nèle nye du me alo? Medi be yeakpe ɖe ŋunye o, yakame dɔ. Meɖo ŋusẽ wo ɖetugbui ma, ekɔm do ɖa dzi, ye meblae nɛ. Emegbea ɖe ɖo wòvlui nam alea, vlui nam alea, ye naɖo kɔ ɖe ŋuti kpe nam. Nya me dzo vɔ, nɔ afi ma woanɔ wò xlãm ɖe anyi. Ayi alinye. Jean. Amegã. Ne le afi sia mlɔ ge zã me. Hey! Elabe tsɔ fɔfɔ mea míele afi aɖe yi ge. Amegã pardon. Tafla tse nye megadzi la dzi la mlɔ aƒe sia me ko. Nu ka ta? Kpɔ amegã, me medzi be nàtsɔ opportunité nam be bena manɔ gbe dom ɖa. Ta ɖe mɔ nam be madɔ nye aƒe me zã sia me eye tsɔ ŋdia mava dɔ me hafi woaƒo ŋdi ga ne. Nèkpɔa, nyemegate ŋu le alɔ̃ dɔm le wò aƒe sia me ƒe me o. Nu ka ta? Mebiam be nu ka ta? Menya nu yi tae nèle agbe sia zãm ɖo. Nèle agbe sia zãm elabena menya signification kple definition na wò gbãdzɛ o. Ẽ? Kpetu si ŋutɔ hã woame nya nu yi ye wònye o. Vɔa nye bena wò gbãdzɛ yi le aƒe. Nye Mawu kple nye Aƒetɔ, nèƒo nu na atsiaƒu ye wòdze eme, elabena ese gbe na wò. Dziƒo ƒe fia, le ɣeyiɣi sia mea gbɔgbɔ yɔwo le fia ɖum le nye aƒe sia mea. Metsɔ wò ŋkɔ ƒo adegbe, eye meɖe gbe na wo be woaƒo te agba. Mebɔ na ƒo te agba le Na wò Yesu. yakame numɔ kaka va ɖam na maɖo egbea. Srɔ̃nye woe zɔ. Mebe nanɔ te wo ya kame numɔ ye nava tsɔ nu na maɖu. Ne magaɖu le yetɔ nye aƒemea. Sabe dikɔa. Ye, Yesu, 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 Yesu. Meku drɔ̃ vɔ̃ɖi aɖe. Se nye gbedodoɖa o Mawu, eye nàna nye ɣlidodo nava gbɔwò. Yehowa wɔ aʋa kple ame siwo le aʋa wɔm kplim. Wɔ avu kple ame yiwo le avu wɔm kplim. Tsɔ wò akpoxɔnu kple dabitɔ kple lɔlɔ̃ eye tso nàxɔ nam. Ɖi wò akplɔ eye nàxe mɔ na. Yonyemetsilawo. Gblɔ na nye luʋɔ be, Xɔ nam, menye na wò. Ŋukpe kple vododo ava ame yiwo le nye luʋɔ dim la dzi, eye ame siwo le nye dzɔgbevɔ̃e bum ɖe tame la woadzudzɔ ade megbe. Yewoƒe mɔwo atsi ɖa. Mawu Tɔ, nyemenya nu yi wònye le dzɔdzɔm o. Vɔ le Yesu ƒe ŋkɔ mea, nu yiwo katã futɔ le dzidzim la wòkplɔe vɔ gake etsɔ le drɔ̃e kuku dzi toma, megbe vivi lɛ le Yesu ƒe ŋkɔ me. Ye metsɔ Yesu ƒe ʋua tso nye aƒea dzi. Menyrɔ nye ƒomea ɖe Yesu ƒe ʋua me. Satana mekpɔ nɔƒe aɖeke le míaƒe aƒe sia me o. Metrɔ gbã yi afi wòdro dzo le Yesu ƒe ŋkɔ me. Medo ɣli yɔ nye Mawu. Mègagblẽ mí le xaxa ƒe ɣeyiɣi sia me o. Va xɔ nam le vevesese ƒe ɣeyiɣi siawo me. Anita ŋdi na wò. Ŋdi nɔ nye velia nèle aƒe mea? Ɛɛ, mele aƒe me. Enyo, ee, Pastor Gilbert yɔm fifi la yi bena. Bena yi me le alɔ̃ dɔm zã sia mea, ye ku drẽ baɖa ɖe tso nuwò. Nyateƒea? Nàva gbɔnyea? Ẽ, medi be maɖe bla yi ɖe tsɔtsikpa me eye ne metrɔ mava gbɔ le aƒe me. Ɖe srɔ̃ le aƒea mea? Ẽ, vɔa ele dzidzim la zɔ mɔ. Mexɔe se bena mate ŋu ɖe ati le nu wòadzoe. Ao, ao, taflatse nɔ xe mɔ nɛ. Nye kple pastor mí gbɔnɔ fifi la yi. Nèsea pastor Gilbert gblɔ nam be yeku drẽ baɖa ɖe tso enu. Enyo, enyo, manɔ te kpɔ o. Enyo yi zã ɖe. Nu sia gɔme ɖe? Yi ɖe klo dzi. Aleke nàte ŋui aɖaʋa dze me nèlea? Mebe tsi te fifi lae. Tɔnye tsi te. Srɔ̃nye Anita gblɔ bena. Nɔnye yi ɖe klo dzi. Medze klo be nuka? Mebe nadze klo fifi lae na tɔ ame etɔ̃ katã ƒe Mawua, Yesu ƒe ʋu. Holy Ghost fire! Holy Ghost fire! Holy Ghost. Madam ɖi na o. Ŋdi na o ɖe aƒe na o le xɔa mea? Nye me nya lo. Ye srɔ̃ ya ɖe? Madam nye me nya le yi xɔa me lolo. Nye ali sia mega nye tɔ nyo. Eta kple nye ŋkuviwo meganye tɔnye o. Madam nye mable o. Dɔtsɔvi ma ne menyo ne wògogo ma nye mawɔe nyuie o lo. Ne wò mame, ɖekoe made nɛ ale wòaku lo. Enyo, enyo, ne wò hã míagblɔ nya ma. Mele, mele gbɔgbɔ vɔ̃ ƒe ŋkɔ sem le afi sia. Na míage ɖe eme. Mawu ƒe ŋutifafa nenɔ aƒe sia dzi. Vɔvɔ̃ megaɖo mi o. Mawu le eɖokui ɖe ge ɖe go le aƒe sia me. Pastor Taflatse, kpe ɖe mía ŋu. Ewò gbɔgbɔ vɔ̃e, ewò Satana ƒe dɔla yi le nu gblẽm le aƒe sia me. Ewò adzetɔ yi le nu gblẽm le ƒome sia me. Na mana nànya be wò nuwuwu ade. Nye Mawu gblɔ nam le eƒe Ŋɔŋlɔ Kɔkɔea me le Korintotɔwo ƒe agbalẽ gbãtɔ, ta etɔ̃ kpukpui wuiadrea be, Mawu ƒe gbedoxɔ ye nye nye, ye ame sia ame yi gblẽ Mawu ƒe gbedoxɔa, ye megbea woagblẽe. Egana menya be ame si ke bɔbɔ nɔ anyi ɖe Mawu Dziƒoʋĩtɔ la ƒe bebeƒea, ye gblɔna na Mawu be yeƒe mɔkpɔkpɔ kple sitsoƒe wònye. Na magblɔ na wò be, aƒe sia katã le Dziƒoʋĩtɔ la ƒe bebeƒe. Nyemenya afi yi nètso o, eye nyemedi la nya hã o. Va ɖo tom nyuie be Mawu Ŋusẽkatãtɔ ƒe ʋu la ƒe dzesi le aƒe sia ŋu, eye mɔkpɔkpɔ mesu asiwò be nàgblẽe o. Le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me, edzo ne fia vivi lae. Edzo! Edzo ne fia o. Edzo! Edzo ne fia o. Le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen! Ɖela Yesu, wò ŋusẽ neɖu dzi na mí fifi lae. Na be ŋutifafa wòatrɔ ge ɖe aƒe sia me. Ewò gbɔgbɔ vɔ̃ tso aʋli me. Ewò adzetɔ. Na mana nànya be Yesu Kristo kpɔ ŋusẽ ɖe dziwò. Nye Biblia na menya be ame yi le mía dzia tri akɔ tso ame yi le mia dzia. Wò dɔwɔnawo nu tso le aƒe sia me. Nèɖo la trɔ yi ɖe aʋli me fifi lae. Wò ŋusẽ nu tso le Yesu ƒe ŋkɔ me. Woŋlɔe ɖi be Mawu Vi la va be yeagblẽ Abosam ƒe dɔwɔnawo dome. Gbɔgbɔ Kɔkɔe ƒe dzo nefia vivi lae. Holy Ghost! Holy Ghost! Holy Ghost! Fire! Le Yesu Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Holy Ghost fire! Gbɔgbɔ Kɔkɔe ƒe dzo. Amen! Yesu wogblɔ be ame ɖe sia ɖe ke atsi tre ɖe mía ŋuti ame ye dɔn ya ta atsi míaƒe asiwo me. Nebe like ƒe fiaɖuƒea eye ku kple tsiẽƒe makpɔ ŋusẽ ɖe edzi o. Medo gbe ɖa vivi lae be dziɖuɖua wòasu mía si, elabe wòe nye míaƒe aʋawɔla. Azɔ mexɔe se be dziɖuɖua su mía si. Dziɖuɖua su mía si, eya ta ŋutikɔkɔe na wò. Ŋutikɔkɔe na wò, Aƒetɔ. Yayra na wò ŋkɔ le gaƒoƒo sia me. Hallelujah! Amen! Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Egbea, ŋutifafa kple ɖɔɖɔɖo trɔ ge ɖe aƒe sia me. Eya ta mina míakpɔ dzidzɔ ne míatso aseye. Mawu tu ka mía dometɔ ɖe sia ɖe le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Pastor, nu ka wònye dzɔ? Meke wɔ nu sia kple nye ƒomea. Satana ye va be yeagblẽ nu, gake Mawu tsɔ dziɖuɖu na mí. Aleluya! Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Ewu wo katã nu eye wòtsɔ dziɖuɖu na mí. Azɔ dzidzɔ trɔ gbɔ va aƒe le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Migabi dzi dom o. Nyee nye ame vɔ̃ɖia? Ɛ? Megabi dzi o amegã. Nye nye ame yi tsɔ vɛntea de xɔa me. Enyee nye ame yi ne ɖo aha nunua na wò. Ekema wònɔ nu sia wɔm kple mía? Ɛ? Mègana mawu wò kple nya. Aa, nu ka wònye le dzɔdzɔm ma? Nu ka ta John mele nye yɔyɔa tsɔm o? Alo ɖe mewɔ nane nɛa? Mexɔe se be naneke mewɔe o loo. Edze be matrɔ yɔe. Alo, alo Jean, nye gbɔ wònye aleke ma? Ẽ, alo, ɖe ne. Etsɔ dro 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 xɔ bena ewa dze to amewu la dro kaba ne tsɔ egbe si lo. Nye megawo ko. Meɖe kuku la bena nye meɖe kuku. Nye mate ŋu xɔe se be nye ŋutɔ mezã nye asiwo tsɔ ekplɔ adzetɔ va nye aƒe me. Hã? Yi me xlɔ nye klã be madze ayi na egbe ƒe dɔtsɔvi siawoa ne ɖe menya maɖo toe. Azɔ nèdi be yeawu nye ɖetugbui nam alo? Ao, mitsɔe kem. Do le aƒe sia me. Afi ka Jean ɖe? Amegã. Jean. Amegã. Va afi sia. Amegã. Ne tsɔ nɔ nakplɔ ɖetugbui ayi da ɖe nɔƒe vivi la yi. Awɔ Kplɔe dzo yi. Nye meganya dzetɔ. Pastor do gbe ɖa ɖe tanye vɔ. Mɔ be nàɖe dogo le aƒe sia me vivi la yi. Nèkpɔ ale yi wole gbadzaa. Nèkpɔe alo? Ɛ? Nenye be megbã tome nɔ. Ɛ? Meɖe tome ƒu si ɖeka na wò eye wòge ɖe wò talotoma mea? Mebe etome ƒu si ɖeka. Ne tsɔ kaba nàdze ŋgɔ ne makplɔ yi nanɔ le kɔƒe. Ewɔwɔ gbãdze. Kaba tsite ẽ. Tsite de. Nyemedzi la yi ɖe kɔƒe o. Tsite trɔa ẽ madam megabi dzi o. Ẽ? Akɔ ya medo nugbe nɔ be makpɔ ɖetugbui nyakpɔ ɖe yi awɔ dɔ nɔ wò dzi adze me. Salifu. Madam. Ɖe ɖetugbuia dro le aƒea me. Ne tsɔ Aƒenɔvi. kaba aɖi dogo le aƒea me na. Ne tsɔ nɔ Nyemedzi la nàbla trɔ afi sia. yi ɖe kɔƒe o la Tsite va yi. aƒenɔ nye. Taflatse kpɔ nublanui na manu afi sia. Tso mebɔ ne tsite mele nu se ma. Magblɔ asi me gbɔ na. Nye megale dɔtsɔvi aɖeke dim le aƒe sia me be makpɔ. Mehiã be wòana do ɣli o. Nye megadzi ŋutɔ hã bena mewɔ kakɛ tete le nye aƒea me o. Akpe na Mawu be nye ƒomea do le eme. Kpɔ ɖa wò gbãdze mebe na tsite ye nazɔ. Mele se ma. Wò ŋutɔ na tsite alo makpe ɖe nuwò eɖe. Megadzi la dzo la. Tsite ve. Ɖe zɔ. Dze gbagba na kplɔe dzo yi. Wò nya me yi kplɔe va. Ne bu yi. Tɔ fia koa. Ame ka wònye le agba ƒom? Nu ka dim nèle? Me ka dim nèle le afi sia? Medzi la kpɔ madam, ɖe mɔ na makpɔ madam, meɖe. Womegblɔ na wo be megava afi sia ke oa? Nu ka dim nèle? Bu ɖe afi sia. Salifu! Meke le afi ma. Ɖetugbivi, nye nya dzo le afi sia, egava le ŋpo dom na le afi sia, vɔa nègblɔ nam be nyemegava ƒo ne. Aƒenɔ nye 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 gbɔ ye medzi la kpɔ o, meɖe kuku. Ɖe mɔ nɛ wòage ɖe eme. Kpɔ va yi magblɔ nu. Wò ŋutɔ nèna wonya wò dzo vɔ nègava afi sia va le ŋpo dom na ame. Aƒenɔ nye medo gbe. Amegã medo gbe. Lé be na wò gbedonamea eye nàgblɔ nu yi ta nèva ɖoa nam. Amegã, medzi la ʋuna ɖe me. Nye gbɔ. Nenye be nèva afi sia be yeaɖe kuku tsɔ ku ɖe ale yi nèdi be yeagblẽ nye ƒomea ta, na magblɔ na wò bena metsɔe ke wò vɔ. Vɔ gake nyemegadzi la kpɔ wò vɔvɔli le míaƒe aƒe sia me o. Nyemegale dɔtsɔvi dim kple ɖeka o. Ta nenye be wò taɖodzinue nye be yeava ɖe kukua, taflatse dzo. Mana nyemeva afi sia be mava wɔ dɔ loo. Nu vɔ̃ gɔme ʋu gee meva. Ɖeko wodɔm ɖo ɖe afi sia be mava gblẽ wò srɔ̃ɖeƒea dome. Nyemese nyuie o. Nèbe wodɔm ye. Ame kae dɔm wò? Amegã, Johnny, wò driver. Ɖeko wodɔm ɖo ɖe afi sia bena mava klẽ mia me evea dome. Ye nye ame ne de megbe na ɖoɖo yiwo katã míewɔa. Nye kple vinye mewɔ ɖoɖo sia loo. Vɔa ɖe, nenye be nye gblɔm nèlea nyateƒe wònye ye wò kple ye wɔ ɖoɖoa, azɔ nu ka tae nèva le gblɔm ɖo? Edo ŋugbe nam be ne mekpe ɖe ye nua, yeaxe fea ɖe nam vɔ gake yi mewɔe vɔa, ɖeko wòva gblẽm ɖi. Amegawo ganye. Salifu, tsɔ agboa nam. He, Hei, alakpa medɔ vɔ. Medɔ. Dzeme, dzeme. Ne ebe Ao, aƒu kɛ taflatse, da mele tso. aƒe me yim. Mele aƒe me yim Mele lɔ. afi ma. Ibu mɔ nam. Ame bubu ame nyui aɖe nènyea? Amegã, mele klo dzi. Trɔe kem. Nyemenya nu yi to dzinye amegã. Wò ɖetugbuia ʋu nu sia nu me nam. Kema wò nye ame le megbe dome na dzɔgbevɔ̃ siawo katã. Wò ɖoɖoe nye be yeagblẽ nye ƒomea dome. Nu ka ta? Wò gbemelã. Nu kae míewɔ na wò? Nu ka ta? Madam, medo taflatse ɖe nu yi mewɔ kpli wòa ta. Gake yi mewɔ kple ame sia mevem o. Ye gɔme ɖe? Yi gɔme nye be na meva aƒe sia me ɖe mission aɖe ta. Meva be magblẽ dome na wò. Vɔ mebi be alakpa dam wòle, ke meda alakpa o. Yawo tom wòle. Adze kpako. Menya nu ye ne wɔ. Alakpatɔ. Ne ŋlɔ ba le yi ne wɔ nye fiasea ɖoa. Ne be fiase. Ɛ? Nye menya nya yi gblɔm nèle me o. Na maɖo ŋku edzi nɔ be meʋu fiasevi sue aɖe le wò glia gɔme tsã eye wònɔ zɔ ɖem nyuie. Azɔ ayi metɔ nye kua. Mesa nu yiwo katã le asinye. Mebe nu ɖe sia ɖe yi wɔe bena gae medo le amewo gbɔ hafi te yi ɖi tɔnye le kɔƒe. Gake yi megbɔ tso kɔƒea, meyi ɖe nye fiasea mea, nyemekpɔ nu vi kankan ɖeka teti matsɔ le nye fiase ma me o. Yi meku numeawo na menya be ŋutsu sia gbɔe wòtso. Eye nye ame yi nedo amewo be woatsa nuwo le nye goa me, ale be ne megbɔ va maƒo te nye agbɔ̃ ne mado le afi ma. Nyawoe vɔa. Vɔ ɖe nu ka? Nya kae nèbe yeagblɔ? Mègana tsɔ ɖe nàtrɔ dze klo. Nègale afi sia be yeaƒo nu alɔ mee ma? Metrɔ yi ŋutɔ hã be yeabia se bena, Ame yi ƒe fiase gbã, aleke wɔ amewo le hafi te le nu ɖum?